Bratine moje, nalazim se trenutno ispred zoološkog vrta. Halo, gledajte ovo, braćo moja. Međutim, čekaj, Bolan, čekaj. Ovdje nisu životinje koje svakodnevno viđamo u Minecraftu, nego ovdje ćemo da vidimo životinje koje nikada neće biti dodate. Tako je, brat moj, tako je. Dobro si me čuo, znači, halo, buraz moj. Ono što želim od vas na samom početku jeste da lajkujete ovaj video. Mogli bi, pa koliko, jedno 9 lajkova. Da li možemo 9 lajkova, ja vas pitam. Znači, lajkujte video, ti lajkuj video, lupi taj subscribe koliko još uvijek nisi, da postaneš najjača brata na Balkanu. I šta ja znam, buraz moj, šta bi još mogli? Mogli ste me zapratiti na Instagramu, pa ja ajmo na Instagram do 50.000 followera, znači odmah i sad. E sad, želim da ovaj video odgledate do kraja. I još nešto, znači, buraz moj, prije nego što uđemo u zoološki vrt, znači da mi poste pišete, razumiješ, u nastavku ćete da vidite sve te životinje, ali isto tako nemojte zaboraviti da napišete dole koja po vama životinja od ovih koji ćete vidjeti bi trebala da se baš nađe u Minecraftu i zašto. Znači, to želim da pišete u komentarima. Uglavnom, znači, ovdje je ulaza, ovdje je izlaz, ili nemam pojma, može se ući ovdje i tamo, razumiješ, to je to. Ma to je to, ulaz, izlaz, isto je to. Okej, čekaj sad. Znači, buraz moj, ja bi ovdje trebao da uzmem kartu, međutim, nema nikog, niko ne radi, tako da ja ću šunjat, šuti, burazeru moj. E sad, ajoj, vidi ovo, balan velkom, kaže dobro došli, ma hvala ti, brate moj, hvala ti, vidi fontanci, ovako nešto ja mogu urat u svom preživljavanju nekom, pa ja, zašto da ne, pa ja u džungli ovako nešto napravimo, vidiš, joj, odmah men tajni baze neki padnu na pamet, buraz, ovdje da napravimo neki tajni prostor, ovo, ono, ma šut, prolazni prostor, vidiš te, ja sam pobudalio, okej, ne, veze, sve u svemu, ovaj ulaz mi izgleda brutalno, i ovdje vidimo kartu, znači, ovako vam izgleda zoološki vrt iz ptičje perspektive. Ma nema šta, garanti ovo neko sliko dronom, balam, pa joj, idemo dalje, šta je ovo, balam, šta je ovo, buraz moj, pa ovo ama nije završeno, jel možda ovo to tako treba, ko zna, brate moj, znači, nemam pojma, znači, jel dole, jes dole, ja bi rekao, šta je ovo, sad ću past, dobro je, vidi ovo, pa prvi put ja ulazim, znači, braćo moja, prvi put preko merdevine ja ulazim, vidi, ovakav ulaz nikad u životu vidio nisam, dobro, ne veze, idemo dalje, buraz moj, okej, pa, čujem neke životinje, buraz moj, znači, halo, neki novi zvukovi su u pitanju, koji do sad sigurno nisam čuo, šta je ovo, halo, bratine moje, ljudi moji, jel se men čini, pa gledaj, jel ovo nosorog, buraz moj? Čekaj, trebalo bi to negdje pisati ovdje. Aha, jel ovo piše? Jes nosorog, buraz moj, vidi ga. Pa Jesse, brate moj, vidi ovog brata. Joj, vidi šta ih je. Da li su ovi opasni? Znači, ajde vidimo da probamo možda udar. Op, au, dobro, neću ja da silazim dol za svaki slučaj, znači to ćemo da vidimo malo kasnije, ovo brutalno izgleda, znači, halo, znači, ocijente nosoroga dole od 1 do 10, znači, ja bi dao čistu desetku, znači, brutalno je odrađeno. Ma nema šta, bolem, pa ja sam prvi put u Minecraftu u zoološkom vrtu, razumiješ, i već sam ono pozitivno iznenađen, e, gdje bi sad mogli, lijevo ili desno, odavde smo došli, ajde idemo ovamo da vidimo šta ovamo ima, razumiješ, vidio sam ovamo još jedan put, to je to, znači, buraz moj, ma nema brutalce, ima li tu još kakvih novih životinja, op, a nije ovo i dalje nosorog, dobro, znači idemo dalje, šta je ovo, vidi, kenguri, braću, kenguri, a nema, ma nema, šta jesu li kenguri, pa ja šta su već kenguri, a joj ljudi moji, pogledajte braće kengura, halo, Jesse kengur, halo brazeru, halo, ma vidi brata moj, joj, pa nema ovi, ma ovi kenguri su brutalci, znači pogledajte kako on sam skakuje. Posle ćemo da testiramo još, znači, od ovih svih životinja koja je najopasnija, razumiješ ti mene, znači, koja će mi uzvrat udarac ovu onu i koja će mi skinuti najviše helta. Okej, ulazimo ovamo, da vidimo ima li tu šta, ovamo nema ništa, znači, tu su kenguri, dobro, ovdje vidim neka druga vratašca i čujem neke jako čudne zvukove. Zmije, bratine moje, jel moguće ovo, vidi zmije, Ma vidi zmije, brate moj, znači, ma ne, bolan, i to, kako se zove ova zmija,
Jo, na vrh mi jezika, buraz moj, ali da ne lupim, znači da li će na mene sad napast, nešto me gleda, bolje da se odaljim. Ljudi moji, obavezno dole u komentarima napišite kako se zove ova zmija, znači ima ime, znam joj 100%. Gledaj ti dok ih je tu detalja odrađu, znači udar ćemo je, ajoj, bježi, ja mislim da je ona sad pobudala. Znači ja mislim da je sad pobudala, zatvorta vrata, bježi odavde, što je sigurno, okej, idemo dalje, brat moj, lajkuj video ukoliko još uvijek nisi, jer sad je prava prilika. Šta je ovo, feste jeba? Halo? Jao, jel ovo jaguar ili se men čini? Halo, pa vidi, pobjegao im jaguar, pa ne bi on trebao biti ovako na otvorenom. Bježi moć, poginj, šta je ovdje? Ajoj, ovo neki kafić, buraz moj. Ma ovo neki kafić, brate moj, vidi kafića, vidi luksuza, vidi svega, jel mene neko sprda, znači ovdje imate i kuhnju, ovo ono, pa ja, pa pravi zološki vrt, bolan, gledaj kompjutera ovdje, ma tačnije ovih kasa, razumije, ne, ovo je brutalce odrađeno, znači, ma halo, zološki vrt kao zološki vrt mi se sviđa, vidi svinje, pa šta ti radiš tu, ja sam čuo da ovdje budu životinje koje nikad neće biti dodate u Minecraft, halo, pa otkud ti tu? Ma ne, šta, ona je se izgubila ovdje, znači ona je se izgubila, evo jaguara još, znači jaguar i jajkula, šta je ovo, buraz moj? Ma vidi, hoće li me, ovi su nešto agresivni, da probam udarit ovog brata, hop, jaj. A joj, ljudi moji, ja sad kod nama ako uđim, znači podrobit će me, ubit će brašno u me. Okej, vidite, jel ono ajkula dole? Bratine moje, jel ono, ja šta je ajkula, vidite kolika je, pa šta je ovo? Pa čuj, materije ti ovo, znači, jaguar i ajkula idu zajedno, meni tu nikako ne ide u glavu, znači nikako ne ide u glavu, ovaj koji je pravio ovu mapu, razumiješ, mislim, razumije, ovaj zološki vrt, buraz moj, ne se malo zajebu, ali bože moj, gledajte ajkule, kolika je, daj da probam sić, valjda mi ovi jaguar neće, ništa, aj polako, nemoj, ovaj me gleda, i joj, aj polako, nemojte mene, ja ću, znači, alu, ma, bit ću dobar, hoću materije, mili, znači, stan sekund, vidite ajkulci, ajkulo, halo, da nije slučajno iskoči, da probamo nju udar, znači, ajde, odivam, joj, ona koaman, krenu napadat, ali nećem ništa, samo me gura, okej, dobro je, sreća, pa ove životinje nisu toliko agresivne, au, buraz moje, realno mislim da bi ovo bilo brutalno da dodaju Minecraft, znači, pogledajte ajkulce kako izgleda i nekako mi se čini da je ovo nekako premal bazin za nju, razumiješ? Ma, bježi ti što ne odavde, vidi svinjice, halo, bona, joj, ljudi moji, halo, ma da nije ovo svinja od uha, ova svinja se ničeg ne boji, znači ničeg se ne boji, braćo moja, šta je ovo? Okej, idemo dalje, znači vidjeli smo ovamo ajkulu i vidjeli smo ovo, kako se zove, bolan jaguara, razumiješ? I šta smo još vidjeli? Vidjeli smo nosoroga, vidjeli smo kengura, vidjeli smo zmije, da vidimo još šta ima ovamo, znači ovaj put mora, oho, čujem opet zmije, da nije tu negdje, kakva zmija se sakrila u trauma, neću ja tu da ulazim, znači što je sigurice, au, buraz moj, da vidimo ima li tu šta. Ajoj, vidi kornjači, kakva je ovo kornjača, buraz, ma jel se ovo men čini, jel je ovo nijelski konj, buraz moj, ma ja šta je nijelski konj? Pa Jesse, brate moj, ajoj ljudi moji, pa pogledajte ovo, znači nijelski konj u Minecraftu. Pa ovo su moja braća, ma nema, šta joj, nekako, ne smijem ja siđi dol kontam, ako siđim za glavicu, aj probat ćemo nešto, odvam, alo, mali, odvam, jebo te uštiva, odvam, alo, vidi, ma ništa ovo ne sluša, ovo bezobrazno, bože, sačuvaj, ja kakve su ovo kornjače, burazeru, vidi ovi kornjača, vidi braće, majke. Ma ovo sad kad sam vidio u Minecraftu, znači ja ne moram više ništa vidjeti. Halo, ovaj video je brutalan, znači ljudi moji, ko zna šta ćemo sve još da vidimo, znači ko zna, ovo mi je, jedva čekam da vidim, znači da li ima majmuna, okej, polako, brate moj, polako, dobro, neće, sreća, pa nije niko od ovih životinja agresivan, ne znam otkud, ali sve u svemu dobro je. Znači, kao što rekoh, jedva čekam da vidim da li ima majmuna, znači, da li ima majmuna, buraz moj, joj, ako ima, pa ja znam, imalo ovdje šta, halo, ja bih rekao da ovdje nema nikog, braćo moja, znači, nema, ajde, idemo dalje, ljudi moji, samo molim Boga da imaju majmuni, šta je ovo, jel ovo? Ma jesu ovo lavovi? Halo, vidi lavića, halo lave!
Ljudi moji, pogledajte lava kako izgleda u Minecraftu. Ovo 100% bi trebalo dodati, znači, halo, svi dole u komentarima pišite hashtag dodajte ove životinje, znači, hashtag dodajte ove životinje, ne bil Minecraft kako je smilovo i dodao, znači, ovo je brutalce, halo, halo, da probamo lava udar, op, op, vidim mogu udar, čekaj, jel, aha, joj, ajoj, jeste čuli zvuk kad sam ih udario, znači, ajde, ajoj. Au, au, ovaj aman krenuo napadat, bijaš tišone odavde, ajoj, ajoj ljudi moji, znači, ma nema, znači, ovo je brutalno odrađeno, ja vam objasnim, šta je sad ovo ovde, šta je ovo, kakva je ovo sad soba, mislim, razumiješ ti mene zgrada, amande i ovde, i ovo je neki aman kafić, ma ko će znat, znači, jao, jao, afrički slon. Jao, jao, ljudi, ljudi, slonovi u Minecraftu, pa nema šta, pa nema šta, pa halo, pa Jesse, brate moj, vidi slona, ma još afrički, ajoj, ajoj, čujte zvuka, da li da probam njih udarit, ajde rukom ćemo, au, au, sumporte je, ajoj, ljudi moji, pa ovi se čuju kakvi lavovi jaguari zajedno, ajoj, al brutalno izgledaju, znači, pa šta je ovo, pa jel moguće ovo, buraz moj, znači, ja sam pretretan što ovo vidim u Minecraftu, znači, ma, slonovi su braća, samo takva, vidi ovdje čovječe McDonald's, pa ajmo, ajmo šta pojest, znači, moglo bi se šta pojest, halo, halo, nema ovdje samo ostale, ma nije, jakon to ovo glave, moj brate, ovo hamburger i ovo ono, joj, jes mapa odrađena, znači, mapa je odrađena brutalno, obavezno ocijenite mapu od 1 do 10 u komentarima, ništa i ovamo je kuhnja, vamo tamo, znači, Mac je tu, to je bitno, idemo dalje, evo ga, ikiša poče, ali ne veze, ne veze, burazeru moj, ne žalimo, sidimo ovdje, znači, da se sakrijemo, šta ja to čujem, žabe neki, ha, vidi, jesu ovo žabe, kakve su žabe ovo, čuo sam 100% zvuk žabe, čeka, bizon, pa, gdje je bizon, burazmo, jao, eno bizona, ljudi, ljudi, eno bizona, evo i ovdje bizona, bizon, ustani, halo, ma vidi bizona što spava, pa sad ću ja ući, valjda mi neće ništa, opa, opa, usto je bizon, halo, halo, bizon, brate moj, ma, brate moj, ajoj, vidite, ljudi moj, bizona, joj, jest ružno, kad kiša pada, ajde, hoćeš prestat, više je bolan, bolan, vidi žabica ovdje, joj, ljudi, vidi ove žabe, joj, ajde, one vole i kišu, garant su one zato tu, razumiješ, okej, da vidimo ovog bizončića, okej, polako, polako, i ovaj bizon je brutal, a, evo ga i zmija ovdje, znači, evo ga i zmija, bjel, ma ja prosto ne mogu vjerovat šta sve neću vidjet, ljudi moji, znači ja prosto ne mogu da vjerujem, idemo dalje, braćo. Jao, jao, jel se meni čini ili ovo, šta je ovo, jel ovo žirafa, jel ovo žir, ja šta je, žirafa, ljudi moji, pogledajte žirafa u Minecraftu. Ma ne, ne, odvam, ova sama ko zaglavila, jel spava, šta radi ona, alo? Halo, au, za glavu, aman spavala, izvini rođena, ja tebe probudi, a joj, da li se ovo može jahat, znači joj, nemam, kud sad nemam kako sedlo, znači da probamo za jahat žirafu. Da vidimo ovdje, jel ima šta, znači tu su ova braća s početka što smo ih vidjeli odmah, ništa, ništa ovamo nema, znači idemo na drugu stranu, ljudi moji, kao što možete da vidite i sami, ovaj zoološki vrt je prevelik, znači prevelik i svašta nešto ima, gdje bi sad mogli ići, znači ovamo smo bili, tačnije odatle smo i došli, idemo ovamo, dobro, tu su lavovi, čekaj, bo, pa gdje sad, bolan, ja se izgubio, halo, a ljudi moji, ja se izgubio, ništa me nemoj pitat, šuti, šut, sve je dobro, znači, sreća nađe ovu stazicu, au, ajoj, ljudi, jel moguće, znači, halo, pa gorile u Minecraftu, pogledajte i kako izgledaju, halo, halo, Rocky, evo mene, ja sam tebi family, ajoj, vidi, eno impeta, brate, onde, u, jeste uznemirli, ba nema, dok su oni osjetili, bolan, da im je brat ovamo, razumiješ, s druge strane, oni su se meni obradovali, znači, ne, ovo je odlično, joj, braćo moja, sad bi ja sišao dolu, ali neću, ko zna, ovi su amani opasni, ovi bi amani da napadaju. Ma, vidi ovog pogleda, ovaj zoološki vrt je napravljen na odličnoj lokaciji, uglavnom, bratine moje, ja ću ovdje sad da stanem, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to, ne zaboravite dole u komentarima da napišete od ovih životinja koje ste vidjeli koja bi po vama možda bila najbolja da se doda u Minecraftu neku novu verziju. Uglavnom, to je to i veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro, poj!